Haino hai nwngjaknai twi kaham tei sakhamni kaham naikolmung kwrwini bagwi amchaini lukurok lahar kasulaikha. Patimung Longtrai Valley Poddo Singh Ruajapara amchaio lahar kasumungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Chwngpherang bedekni DCM Roton Moni Debbarmano khobwi tei kubun officers rok. Je chini borok rok sob somoi no deprive wngwi tongo twi bai current lama. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, Longtrai Valley Poddo Singh Ruajapara amchaio bisi sni romwi Chwngpherangni mungsa sepsap kwrwi hwnwi. Aboni bagwino tei mungsa lama kwrwi wngwi nwngjaknai twi kaham tei sakhamni kaham naikolmung tei Chwngpherangni sepsap rwjaknani sanlaimungno twiwi lahar kasulaikha amchaini lukurok. A patimungno rwgwi waire waino hapang kuchuk ojamani naikolnairokno sajakmani yagulo phano mungsa saktharmung naharjakya hwnwi koksilsamung rwkha amchaini lukurok. Main problem হইছে জল, এরপরে হইছে কারেন্ট নাই, 7 বছর ধরে এই গ্রামে কারেন্ট নাই। Nijeni kok bai sadi kok bai. Ei gramer nam kita? Mane, i para go chwng 7 bosor ni simi, age to chini oro kisa misa pabo current tongo. Hinkhe current tongmani pore go onekta bill rwgo, onekta bill riya se bo hai problem wngo. Je somoi private wngwi thangkha current, je somoi private wngkha, o somoi aiphuni simi chini para go 7 bosor romwi tabo tini nasingwi porjonto chini para go current kwrwi. Hinkhe current je bill rwnai bo mangliya, hinkhe je bill riya to riya, borok to kunu khaitai kwrwi. Hinkhe chwng bar bar chwng office o bo thangwi sajak. Hinkhe office ni borok bai bo chwng manglaijak, application bo rwjak, chwng duita para rang bo tisajak current nanani hinwi. Ekta family ko kunu somoi 500 teka, 3000, 4000 hai khe chwng tisalaijak current nanani hinwi. Current ni bagwi onekta problem wngo hinwi chwng current nanani hinwi bo chwng muti hai rang tisalaijak. Hinkhe likhito rwmani pore go borok chwngno sago je current jodi nanani thangkha hinkhe norok no 1 lakh nangnai, 50,000 nangnai, 60,000 nangnai. Omo hai chwngno rangni bagwi sago. Hinkhe chwng nanai chwng tophabo rang rwgwi phabo nanai hinwi chwng rangbo chwng collect khailaijak. Collect khaimani pore go chwng borok sago je onekta borok rwgo, onekta borok riyani bagwi muti hai problem wngkha. Onekta borokni ID tongo. Hinkhe je jara kwcham borokni ID tongo, je kwtal borokni hinkhe je jara kwtal kwcham bo tongo ID kwrwi. Hinkhe borokno chwngno ID je serial babe bwswkta family tong, family ni onusari chwngno ID rwjakna wngtho. Chwng family ni mote chwng mase mase chwng bill rwgwi thanai chwngno tini khwnani bisingo chwngno jodi current rwkha hinkhe chwng regularly chwng daityo nanai jara bill riya, so borokno bo chwng sanai je bill riya nonroni je nonroni morji norok khaidi. Kintu chwngno tini khwnani bisingo chwngno current ma rwnai. Abohai lahar kasujakmani koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Chwngpherang bedekni DCM Roton Moni Debbarmano khobwi tei kubun officers rok. Asalni patimungno rwgwino thangphai khlainai lukurok jwngjalo klainani nangkha. Bureau Report, Chini Khorang.